สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le shaˍ ca hk'a bon leh awˬ na hk'a bon le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ suhˉ teˇ kaꞈ suhˍ maˍ laˇ te ve le, vuiˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le, อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ceh chehˇ a ve law le. Aˬ htoꞈ ma saiˍ k'oˆ ve le naˍ le, ha lehˬ ngaˬ hui maˇ hk'a suhˍ g'a la mehˍ le. A loˬ, haꞈ yuˬ laˇ daꞈ jaˇ nyi nyi sheˍ le, พนักงาน kaꞈ le, le chaw วิวบรรยากาศ naˉ le yawˇ hui คาเฟ่ awˬ ti hpaw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve le, nyi nyi sheˍ le, haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ le, พนักงาน kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ mvuhˇ awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suhˍ laˇ ve suhˍ cehˬ peh jaˇ leh iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ cawˬ leh gawˬ ve leh le, nyi ma kaꞈ sha jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ leuˆ mui a yoˬ le, le ngaˬ hui teˇ yanˇ hk'a suhˍ daꞈ ve laˇ leh daꞈ ve le, ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ le, peuˬ laˇ meuˇ k'oˆ ve ceˇ le, peuˬ laˇ meuˇ k'oˆ ve ceˇ saiˍ awˬ meh le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ puiˉ le. Cheꞈ daꞈ jaˇ le, cheꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ ceˇ k'o ehˉ kaꞈ cawˬ ve le, cheꞈ le, chi awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ meh le. Hk'e k'o nuˇ awˬ nawˉ paˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi le, iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la ve chaw kaꞈ guiˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi chaw iˉ kaˆ nyiˇ ehˍ k'ai law le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh le, iˉ kaˆ nyiˇ ehˍ k'ai ve le, chaw kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ guiˇ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shaˍ caˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui iˉ kaˆ shaˍ ve ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ iˉ kaˆ naˬ hkehˉ kuiˬ leh le, iˉ kaˆ kuiˬ tawˍ la chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ yaˇ miˇ diˇ siˍ k'o e โทรศัพท์ awˬ ha teˇ htawꞈ chehˇ mawˬ le. Awˬ paˇ e โทรศัพท์ nyi le, chaw le mvuhˇ kuiˬ awˬ ti g'a mehˍ le. Chaw hawˇ iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ hk'aw mui a ve te a ve le. Ngaˬ hui teˇ yanˇ k'a yaꞈ nyi chaw g'aˇ caˇ jehˇ la ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ shaˍ leh awˬ lawn chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shaˍ ca hk'a bon kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ yanˇ geh awˬ g'a keuˆ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o pehˇ suhˍ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hpehꞈ ve law le. Kuiˬ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ. G'a jehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ le, chaw วิวบรรยากาศ htawꞈ maˍ laˇ ve le, daꞈ jaˇ law. Le chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Nyi nyi sheˍ le, mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ hpaˆ lo kaꞈ hk'a dehꞈ teh a laˇ ve le. Mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ hpaˆ lo kaꞈ nuˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ yaꞈ la ve le. วิวบรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ vuiˇ le, co แม่ริม teˇ taw ceh ve mehˍ le, maˇ vuiˇ. Teˇ pawˆ lehˬ laˬ awˬ lawn le, g'a tawˍ laꞈ k'uˉ laˬ awˬ lawn mehˍ le, ngaˬ yaˇ paˍ shaˍ ve le. กาแฟ สะเดาะ le, หมากเปา kaꞈ cawˬ, ของหวาน ไอติม kaꞈ cawˬ ve le, cheꞈ le awˬ chiˇ laˬ awˬ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui law a ve le, awˬ chiˇ maˇ laˬ peuˬ heˍ leh le, law a ve naˉ, le law a ve teˇ ceuˬ le, chi วิวบรรยากาศ awˬ paˇ awˬ ku ve htawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Caˇ law mehˍ le, teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui g'a tawˍ laꞈ k'uˉ ceh gaˬ la heˆ law le, g'uˇ caˇ hu leh g'a tawˍ laꞈ k'uˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ suhˍ veu laˇ leh ca guiˇ la ve, nyi ma sha mehˍ le, chi hk'e suhˍ daꞈ leh kuiˇ toˇ ve kaꞈ, nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve chaw yaˇ chaw le, nyi ma sha laˇ k'o awˬ to kaꞈ maˇ mawˇ e ceˇ le, nyi ma sha laˇ k'o naˉ, chaw lawˬ k'aˉ ehˉ le, lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ tiˍ ve law, mvuhˇ yeˬ laˬ leh le iˉ kaˆ tiˍ ve le. Le cheꞈ บรรยากาศ naˉ, mvuhˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ daꞈ le, chaw maˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ vaiˇ a mehˍ le, chi teˇ hkui หมากเปา g'uiˬ dawˬ ve, หมากเปา g'uiˬ g'awˇ lawˉ dawˬ heˆ ve le, หมากเปา g'uiˬ. A loˬ, haꞈ daꞈ ve chi hk'e te haꞈ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Chaw pawˆ pawˆ shu mui guiˇ chehˇ ve le, วิวบรรยากาศ daꞈ jaˇ, htawꞈ maˍ laˇ ve วิวบรรยากาศ daꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ chiˇ laˬ awˬ lawn mehˍ le, cheꞈ le g'uˇ caˇ hu a ve chaw หมูกรอบ k'oˆ ve ceˇ, chi le หมูกรอบ le. Chaw paˇ awˬ g'uˇ caˇ, chaw paˇ g'aꞈ tawꞈ laꞈ k'uˉ le, g'aꞈ tawꞈ laꞈ k'uˉ hu a ve, te a ma ma shaˍ ve leh sehˆ yaꞈ teˇ gaˬ la heˆ law le. Law a heˆ ve le, awˬ chiˇ maˇ gaˬ la peuˬ heˆ ve naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, chaw ออเดิร์ฟ ceˇ mehˍ, ออเดิร์ฟ le. อาหารเมือง le, น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว cawˬ ve naˉ le, laiˉ ceuˬ ve g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ aˉ hpiˇ tuˬ caˇ tuˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ ceˇ sheˍ, yaˇ miˇ tiˉ sheˍ kaꞈ le, awˬ pa kaꞈ le, awˬ pa awˬ yaˇ caˇ laˇ yoˬ ceˇ mehˍ, caˇ law mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chaw ลาบเมือง le, ลาบคั่ว hu a ve mehˍ a law le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ puiˉ a law mehˍ le, awˬ hpfuhˇ toˉ k'o hk'a caweh yoˬ le. Mehˍ toˉ k'o mehˍ a le, vaiˇ kaꞈ vaiˇ a, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ k'o heh a law mehˍ le, awˬ ti daꞈ leh naˍ maˇ suhˍ naˉ le, caˇ law mehˍ le, teˇ g'aˇ le le, caˇ law mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve. Mawˬ mawˬ teˇ pawˆ mehˍ awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Mawˬ mawˬ teˇ pawˆ-e, suhˍ daꞈ veu leh caˇ ve naˉ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ caˇ laˇ dawˬ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ teˇ g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-oˆ naˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ caˇ mehˍ jaˇ ceˇ. Tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a caˇ mehˍ jaˇ leh. G'a hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ mawˇ jaˇ peuˬ le. Teˇ pawˆ awˬ caˇ peuˬ law k'o lehˬ le, ของหวาน k'awꞈ caˇ ve naˉ, oˇ chaw เค้ก ไอศครีม le, chaw ช็อกโกแลต, ngaˬ yaˇ miˇ k'oˆ leh mehˍ jaˇ ceˇ ช็อกโกแลต le, mehˍ jaˇ ceˇ. Awˬ caˇ peuˬ leh ของหวาน k'awꞈ caˇ ve naˉ, le ของหวาน k'awꞈ caˇ le, mehˍ law mehˍ le, mehˍ law mehˍ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ ve law k'o le, yawˇ kaꞈ เค้กไอติม, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ ชาเขียว ceˇ mehˍ le, green tea ceˇ, le ชาเขียว, เค้กไอติม ชาเขียว naˉ le. Nawˬ-e le, awˬ hoꞈ ha nyi kaꞈ caˇ mehˍ mawˬ mawˬ yoˬ mehˍ le, caˇ laˇ dawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ awˬ pon ceh te biˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Haꞈ ve chi htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ taˍ. Haꞈ ve nyi ma shiˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ awˬ pon ceh te biˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Haꞈ ve chi htaꞈ nawˬ